Nå. Ja, projektimi allamik aamma suliamik ilaalersunga, projektimi nutaamik ilaalersunga. Pissanganaalerpoq. Aliikkutaassooq. TV-show. Aamma taamatut taasineqarsinnaavoq. TV-show kisianni Facebookikkuussagunarpoq taavalu YouTubekkut. Soorlu taamaaniartussaq. Nå, telefon sianermi. Nå, taakkuukkua tassa inuusuttunnguit marluk aaqqissuisuugamik. Taanna TV-showiusassuaq Qanilaassusermik ateqassooq. Imaassinnaavoq aamma kingusinnerusukkut KNR-ikkut aallakaatinneqartoq. Kisianni pissanganalaartorujussuuvoq taamatut inuit allat nutaat misiliisut taavalu tapersersorneqangaatsiarpasillutik taanna torrattorujussuuvoq. Alakkalerikka ippassaani oqaloqatiginikuuakka, ataatsimeeqatigilaarnikuuakka, suleqatigisussaagakkit taava tassa takussavarput sinnera. Massakkut tassa Qanilaassuseq studionivugut. Aaqqissuisut. Hej. Ilaat. Sinneq pujortariarami. Qamaniipput. Uagut pujortarneq ajorput. Pujortarneq ajortut isersimaannartarput. Ja. Taava aaqqak pujortartut. Pujortartut. Pujortartartut. Aajuna vloggiliilerama nukeqimaavoq. Aajuna aamma Coop. Ima eqqaamavarsi tassa taanna tusaamasarujussuaq tynd isimiittoq. Matti. Qanormaa ateqarpit tynd isimi? Matti. Matti. Tassani toqutaanngikkaluarpakka imaassinnaavoq. Må man gerne afsløre det? Spoilers. Spoilers. Qanoq special effecti ima? Tube atorneqarpoq. Qanuartarpak. Skjorte iluani tubelaarlugu. Taava maskiina aallartilaarlugu aak uunga qanuartarpak. Serpalitsillugu. Suu. Tassa torrak. Iserteqalerpoq. Ja, ullumi kiak sila. Soorlu aasalersugut. Aatilerpunga. Kavaja TV. Tassa. Aqagu immiussisussaavugut. Ulapeqattaarnermi aamma qanoq pilerpoq. Filmiliunngitsooqattaarpunga vloggimik. Aamma taamaammat ugguunaaqattaannguatsiarpunga. Allamillu takorpiarnasi. Naa. Takunnguatsiarparsi, filmiliulaannguatsiarpunga taakani. Kisianni aqagu piareertussaassaagut, aqagu episode siulleq, aallakaatitaq siulleq immiuttussaassavarput. Taava. Aqagu ilimanarpoq ullut tamaat piareersissasugut. Aamma naluara filmiliissanerlunga una assiliivik massakkut atortussaannguatsiarakku. Taava naluara takissavarput filmiliorsinnaasanerlunga. Soorpinerpoq qavaalaarpunga. Naligiippara sooq. Immaqa paasinarsiumaarpoq. Naamik taakku aallerniartut. Nå, qanoq ippisi? Nuannaaqaagut. Nuannaaqaasi? Nuannaaqaaq. Nyforelsket. Nyforelsket? Ja. Apartuinnaavat, aqittuinnaavat. Ja, ja. Qanoq mobil? Qanoq ilaassuseq? Uingilu. Oh, taanna. Cruiserujoorpugut. Ja. Cruise. Oj. Cruise. Cruise. I cruiser. Nå, Nuka. Nuusava. Isigisaarut. Aporujussuaq. Kuu aalerparput. Woo! Kuu. Qillanngukaakken. Kiisami. Naa, nuusanngilaq. Jeg opererer, jeg arbejder inden for direktørtider her. Ja, ja. Så siger vi det. Ila Malik. Ja. Det er sur direktør. Yes. Kaffiliorpit? Taanna tussua. Ja. Anuppassuit. Assililerpassi. Ivakkut carpoolernissaanut testerisut. Aana Qillannguaq. Aaqqippoq passia. Passi taava aaqqippoq. Ajunnginneruvoq massakkut. Der er ikke pas. Nå, tusaalaaruk. Tusaalaaruk. Una tigulaaruk. Taava kisianni inngigit. Det er radioen, den er meget. Hvad så, kan vi have? Ja. Aluukkut. Tassa maannakkut studiutsinnerusarpugut. Tassa studiussarput aamma una aallakaatitsiarfissarput. Tassa qanilliartorpoq immiussilluta aallartinnissarput. Aana Nuka producerput qanoq ilaassusermi. Aana skiltitaanikuusarput qanoq ilaassuseq. Taava aamma aana Moses, aamma producer. Kamaat TV Studiosimi tikilluaritsi. Arlaannik paasissavarput. Nå. Inuuneq. Ja, så jo. Ja. Aamma una pulaartutta appisimaarfigisartagassaat. YouTubekkut, Facebookikkullu iluarnaartarumaarput. Qilanaarutiginnassagassi ullulerumaarparput. Kavaja TV malinnaaffigisinnaavarsi. Instagramimi, Facebookimi malunnaavisinnaasarsi taanna. MySpace. Kavaja TV, tassa. Aato. Aato. Kavaja TV, aana klippekortissartukassarsi. Woo! Taamaammat Kavaja TV malinnaaffiginiarsiuk Instagramimi Facebookimilu. Ajunngillusi. Tassa makeup-ilerisarput aajuna pikkorissuarput immikkut tikisitarput. Kongevejiminngaanniit tikisitarput. Kimmi inequnarsikuluarputit. Qujanaqulu. Cirka. Cirka. Ja. Kisianni tunngaviit soorlu pingasut aperissagiga soorlu suuppat taakku pingasut suuppat. Ja, soorlu eqqaamanngilaq. Kisianni soorlu paasinittariaqarsinnaavara. Paasinittariaqarsinnaavara. Qanoq inississaapput? Efter tema asaniinneq qanoq inersoq, skal det være nersualaarneq? Nersualaarneq eller musik? Imaassinnaagatta nipersortaarlugu taava nersualaartillugu nersualaarneq ima. Imaluunniit nersualaartillugu taava nipersortaarlugu. Qanoq pinerpoq, soorlu nipilersorpat eqqartueqqinniarpat naammassigalugu. Imaluunniit aamma ajussanngikkaluartoq naggasigutigalugu nipilersorpat aperisinnaavara soorlu. Soorunami arlaannik naammassereernikuugaluarlutik atuakkamik assigiinngitsunik atuartarsimassaatit. Nå, una vlogger tamaanga naatigineqarara. Ilimanarpoq qanilaassuseq Kavaja TV-mik tunngasumik saqqummertoqaqqikkumaartoq suli episodinik tassa TV-shownik arlalinnik immiussassaqaratta. Kisianni aamma oqaatigilaaginnarniarlugu una naannginnerani, Patreonimi saqqummerseqqaartarniarpakka vloggiliakka. Immaqa ulloq ataaseq marlulluunniit sioqqullugit. Taamaattumik assigiinngitsunillu ikkussuujumaarlunga. Aamma taanna misigisat eqqumiitsut taanna Ghost Hunteriusassuaq Pilot sananikuusarput. Taanna aamma tassani isiginnaarneqarsinnaavoq tamaavia. Halv times missaanniit aallakaatitaq ilaasortanngoraanni. Taamaattumik soqutiginnikkussi ilaasortaqarneruleruni Patreonimi taava ikkussuisalernerujussuuvunga amerlanerujussuarnik isiginnaagassat, nipilersuusiat assigiinngitsut suut tamaasa ikkussortalerumaarpakka tassunga. Taanna oqaatigilaaginnarniarlugu soqutiginnissagusi aamma. Kisianni allamik oqaasissaqanngilanga taamaallaat sapaatip akunnerata tulliani immaqa vloggeqassagunarpoq aamma. Taamaallu oqaannassuunga. Peace.